Nyob zoo kwv tij Moov Hab Tshuaj, ces kwv tij nplua nuj saum YouTube, zoo sab tau ntsib mej na. Hnub no kuv yuav coj mej mus saib tab laj Nuj Hais dlua, saib lub caij mob mob kab mob Covid 19 no saib cov tuab neeg mus khoom nyob rau huv tab laj Nuj Hais saib puas muaj coob lawm hab saib puas tiv thaiv puab tus kheej li cas. Peb mus saib tab laj Nuj Hais. Hnub no mas yog vas thib 16 na, ib hlis ntuj os. Tos peb no kuv tsis tau tuaj huv YouTube tuaj ntsib kuv cov phooj ywg uas mej ib txwm txhawb nqa kuv ua ntu zus. Ua tsaug ntau uas mej txhawb nqa kuv na. Es peb mus saib tab laj Nuj Hais os. No yog tab laj Nuj Hais na. Puab muag zaub lauj, muag kua txob lauj, muag txiv lwg suav lauj, muag li no. Tag kis kuv tuaj no no ces zoo nkaus li tsis pum ib tug zaub mog tuaj yuav khoom noj khoom haus li. Muaj tuaj cov puj laug hab cov yam no tub hluas xwb, cov hluas nkauj zaub mog ces zoo nkaus tsis pum tuaj li tag kis no na. Zoo nkaus li puab chim chim sab, puab tsis tuaj yuav zaub noj li lawm. Nej pum no yog tuaj cov puj laug xwb na. Tuaj cov puj laug ces muaj puas yog xwb. Zoo nkaus li kuj no hab, zoo nkaus li kuj tsis no hab li na. Kuv tus kheej no ces kuv yeej tsis hnav khaub tuag tuab li os. Kuv hnav tau lub tsis pob taub txij ntawm qhov hauv caug, tsis hnav lub tsho npab luv, es lub tsho yam no looj taub hau xwb. Kuv saib pab no no mas zoo nkaus li puab hnav khaub dluag suv na, puab tas no puab heev no, tab sis kuv mas tab tom nyob xwb na. Cov no yog cov zaub ntsuab, zaub ntsuab hab zaub kua tawm dlais. Cov zaub no mas zoo heev, nplooj ntsuab xab xwb, kab yeej tsis noj txug ib qho li. Cov no ces kuv yuav no ces kuv tsis yuav li os kwv tij, kuv tsis yuav cov no li na. Kuv mus xaiv cov uas kab noj noj nplooj hab khi khi nplooj xwb, kuv yuav cov li ntawd xwb. Tab sis puab cov laug es puab tuaj yuav khoom ntseeg tab laj no yuav zaub noj no ces puab tsom tuab cov zaub zoo zoo nkauj es nplooj ntsuab xab es kaab tsaws nkaus ces kaab cia li mus huam cheej xwb na. Puab yuav cov li no xwb na. Kuv mas kuv xaiv cov muam ntsis dlaaj hab yam no nplooj khi khi na. Zag nuav yog lub chaw muag ntseg, muag cov ntseg pas nis na. Ib nam txiv ntawm no ces muag ntseg. Tag kis no ces zoo nkaus puv puv huab rau kuv lub koob, zoo nkaus kuv lub koob plooj plooj ntawm no, puv huab plooj plooj, kuv tsis tshua zoo. Qhov no yog muag cov khoom siv xws li tej nyuag tshuaj lauj, tej nyuag yam no hlau lauj, tsag txuas lauj na. Txug caij ua teb los puab muag li ntawd. Saib ne, cov no yog khoom siv, cuab yeej siv na. Lub caij no yuav txug caij ua teb los ces ib txha puab yeej muag tsag muag txuas coj mus txom hav zoov hab no lauj. Tsag txuas cuab yeej ua noj haus. No mas muab has lus mas yog ib lub tab laj tshaav puas no na. Lub qhov nyob kuv tshaav puas ne. Ntawm no yog lub chaw puab muag khoom noj khoom haus, xws li zaub mov sav. Kuv cov kwv tij nplua nuj lug nyob tom tsev tog qhua ces tsis muaj neeg hu mus noj mov no ces puab tuaj yuav, puab tuaj nqa zaub nqa mov ntawm cov phauj no na. Cov no ces yog kuv cov phauj os. Cov phauj no mas sab zoo heev li na. Xav noj mov nplaum suv li cas los puav yeej muab tau tag. Nuav yog khoom siv xws li diaper lauj, ntaub ntsho qhov ncauj lauj, xoob npus tus qhaub dluag thiab ntawd. Rov qab mus saib tab laj zaub dlua. Yog tab laj zaub qhov kuv thaij ntawd tab sis yog sab tom ntej no, puab kuj muag tej nyuag moov qhov ntoo es coj mus kib ua qhaub noom li no, ua khoom noj txhom ncauj li no. Hab muag txiv maj kiab, txiv maj kiab no ces puab cog ntawm no los, puab tsis thauj sab Thaib teb tuaj na, puab cog ntawm no muaj lawm na. Tab sis kom qab zib cuag sab Thaib teb mas kuj tsis qab li ntawd, muaj tsum qaub muaj tsum qab zib ua ke na, noj los kuj xis noj hlua hab. No yog zaub paj, zoo kawg nkaus na cov zaub paj no na, tab sis mas kuv tsis yuav cov no li os, kuv yuav lwm yam xwb, es kom qab no noj xwb. Cov no mas yog zaub paj no mas yog nplog ua na, nplog ua ntawm teb chaws ntawm no hab, thauj Vias Cas tuaj. Cov txiv no no mas apple no mas yuav tsum yog apple no mas yog tuaj sab Thaib teb tuaj, sab Nplog teb no cog tsis laib na, txiv apple na. Hab cov txiv dlub dlub no xyov lus Hmoob hu li cas, cov no ces tuaj sab Suav teb tuaj hab Thaib teb tuaj no xwb. Xuj lom zaub qhwv, cov no ces tuaj Vias Cas tuaj hab ntawm no puab cog hab. Tsis txaus no ces kuv thauj Vias Cas tuaj ntxiv. Yog muaj peev, muaj thwm muaj peev ces yus lug mus ua tej no los kuj tau. Cog zaub muag, cog yam no xuj los muag, tab sis kua txob no mas kuv cog lawm na. Zoo nkaus li muaj ib co kab xij xwm xwm lub kua txob ua yam no puab has tas kab mob yam no cws no na, nws xij muab lub kua txob xwm ib yam ib yam qhuav na, lwj li ntawd ces ntshav tsis laib yam tshuaj lug tua tus kab ntawd lawm na. Cog kua txob mas laib muag heev, tab sis mas vim muaj tus kab mob cov kua txob ntawd ces ua tsis tau xwb. Es kuv lug ntsib mej li no xwb na kwv tij na, coj mej lug saib tab laj dlog pig dlig no xwb es kuv yog Kub Xyooj nyob zoo mej txhua leej txhua tug na.